Radyo Bûyer FM. مهلا، قررت أن أحبك للمرة الأخيرة لأتنصل من اللاشيء ويبقى الخيال فتيا. أحمل قلبا على ظهري، أرسم في الهواء حمامة وقمرا. أمضي كما لا يمسك جنون الضوء لانتصار بقائك تحت هطل الشعر أو فكرة متمردة. لن تتركني وحيدة كقطرة مطر. لن أدعي النبوءة ولن أقول كان ومضى. ستغفو تحت حلم مشتهى أو تمتمة مغن راحل. فصل واحد منك يكفي لخفقان فانوس الله وألف إشارة استحضار للقصيدة. لن أكون سوى أنا، أعبر بكل جراحي حيث الريح. مهلا، هنا تحرق معجزات الأنبياء ودعوات الأمهات. النحيب وحده يعلو حرا طليقا. محفظة الألم ما امتلأت بعد. لا تغب، سننسى، سننسى، سننتظر، سنتذكر مظلتي المزهرة ومعطفك وإغفاءة على صمت مبارك. نركل الكلمات، فكما لا صواب في مدينة مرتدة عن العشق، لا صواب في وجود أمشط فيه ذوائب الذبول دونك. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, şopînerên Radya Bûyer FM. Ev dem û hemû demê we kêf û xweşî bin. Bi we re me carek din Qadir Egîd di xelekek nû de ji xelekên bernameya Wêjename ji bajarê Qamişlo li ser Radya Bûyer FM 103.5 hûn bi xêr û xweşî hatine. Belê guhdarên hêja, bernameya Wêjename bernameyeke heftane ye derbarê nivîs, helbest, çîrok û romanê têkildar e. Her xelekekê, her heftiyekê mêvanekî, helbestvanekî li vir amade dikin. Pê re li ser berhem û nivîsê wî diaxivin û her wiha wê sohbeta xweş bi we re parve dikin. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz bernameya me wêjena me her şemiyê demjimêr 7:30 êvarî bi dema Qamişlo hûn dikarin me guhdar bikin her wiha ji me re binivîsînin û pirsa jî bikin li ser rûpela me ya Facebook Bûyer Press slash Erebî yan jî nimra WhatsAppê yan nimra erdê 429 101. Rûpela Facebook Bûyer Press slash Erebî nimra erdê 429 101. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, ta ku em û hûn mêvana xwe yê xelekê îro nas bikin, bi hev re em vê raporê temaşe û guhdar jî bikin. Helbestvan Fêrûz Hemîd Reşik di sala 1972 wan de li gundê Topo ku girêdaye bajarê Amûdê ji dayik bûye. Xwendina xwe ya seretayî di bin serperiştiya bavê xwe yê mamoste de qedandiye û zaroktiya xwe. Mîna her zarokî di nav trabêlka bênderên gundê Topo û bexçeyên wî de borandiye. Lê xwendina xwe ya amadayî û navîn li bajarê Hisîça kiriye. Di sala 1998 de beşê mafnasiyê li Zanîngeha Şamê tomar dike lê berdewam nake û di heman demê de amojgeha zimanê erebî li Hisîça tomar dike. Di sala 1992 de bi dawî dike û ya yekem li ser nifşê xwe derdikeve. Ji zaroktiya xwe de û bi navtêdana bavê xwe yê ku guh dida wêjeyê helbestê dinivîse û dibêje, Qenciya herî mezin li ser min vî warî de ya bavê min e. Helbestvan Fêrûz Reşik bi zimanê erebî dinivîse. Lê li gor diyar dike, hewldanên wê ji bo nivîsa bi zimanê kurdî di warê helbestê de hene. Tev ku ew helbesta nûjen jî dinivîse, wê ne li gel wê pir hêsan û herikbar in, her wiha tije wate û dewlemend in. Dîwaneke wê çapkirî bi navê Eştaqu ke fî hedîl îhtiraqî, her wiha yek destnivîs bi navê Eşru Resail Muxeyme hene û niha li ser dîwana xwe ya sisyan û ber hevoka xwe ya çîrokan kar dike. Helbestvan Feyrûz Reşik diya pênc zarokan e, karê mamostetiyê dike û niha li bajarê Hisiça dijî. Ez ê hêsra te paqij bikim. Ew dilopa ku bi rastiyê, bi rastiya êşê ronî dide. Ez ê wê hêsra te paqij bikim ta ku giyan aram bibe. Nêrgiz bişkivin û cengê ji çavê şagirtine ku xemgînî tê de cih girtiye nêçîr bikim. Bi şarezayî rûdemên jiyanê careke din bi cih bikim. Gerdnijîneke hişkbûyî li ser lêvên welatekî şeh bikim ta ku mirin dalqandî windayî bimîne. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz bi navê xwe û bi navê we em xêrhatina mêvana xwe Ji bajarê Hisiça dikin mêvana me helbestvan Feyrûz Hemîd Reşik tu bi xêr hatî. Bi xêr hatî sax bi spas ya te. Serçava gelkî bi xêr. Em lêborînê ji xwe ji guhdara jî dixwazin bername hebkî dereng ket ji ber rê nexweş bû û heta gişt vê dikê. Em carek lêborînê dixwazin. Belê mamoste helbestvan, nivîskar û çîroknivîs Fêrûz Hemîd Reşik wek dixwaze bê naskirin bi navê bavê xwe pê hildan. Ji bilî ev pênasa ku me di raporê de da naskirin, Fêrûz dixwaze çi li ser xwe bêje, çi zêde bike, me tiştin kêm gotibin bixwaze bînin ziman. Spasiya te dikim her karmendê ku Bûyer FM ez spasiya wan dikim. Ku ev derfet dan me ez we bibînim. Feyrûz Hemîd Reşik te ez bim qey te her tişt gotî. Bilî ve tişt dixwaz bêje. Derfet vekirî ji te re. Ez spasiya te dikim. Ew ez jinek Kurd wek her jin di vî welatî de me. Rastî gelek astengî dîtin, gelek tedayî dîtin. Zarokiya xwe li gunda, tu li gunda ji xwe tê mezin bûne lo? Na, ez heya dikaribê îptîdaî yanî li gund xwendiye. 10 saliya xwe jî gunda bû. 10 salî jî. Zarokiya te li gunda maye. Na trabêlka wek me got, trabêlka girê top û wexçê wê. Trabêlk nizam nayê bîra min gelkî ji ber ku ez min dîtin û yanî cam gelkî li me wiqate bû. Bes cibarî yanî em li gundekî bûn. Gund gelkî xweş in. Ez ji gunda hez dikim. Baxçeyê topo ber çavê min in heya ana û ana ez ji topo têm. Tu ji topo tên, ji gund tê. Ez ji gund têm. Ew hezkirin berdewam hîna. Ew hezkirin berdewam e, ehlê min e, cê min e. Ez gelkî hez dikim jê. Belê em bên min her xwe behsa civakê û mezinbûnê û zarokiyê dikir. Yani ta çi astê ji xwe tê malbatek bîrewir de zane bav guh dide helbestê wêjeyê tê dirabûyê. Yani ev bandora wê li te heta çi astê wê te nivîsê te de helbestê te de çîrokê te de di kesayeta te de avakirina wê de. Mamosta bavê min mamostê zimanê erebî bû. Mamostê kevn guman dikim. Mamostê kevn ders dayî me yani ji hefteyê de bavê min mamostê. Yani û ji gor raporê tu şagirta wî bû. Ez şagirta wî bûm. Ez şagirta wî û mamoste Brahîm Yusuf bûm. Her du li gund. Mecer hene berî dema ki xwe postek wî xwend ser te nivîsandibû raporek. Ez gelkî Ew pevîna me apter at bûyer de propela xwe daxistibû. Wî daxistibû. Gelek slavê me jêr hene mamoste. Slavê min jî gelekî jêr hene. Mamostê min ê ewilî bûn. Bavê min û mamoste Brahîm. Gelek yani karibê Hecer el Esas ji Feyrûz re yani bunyeta esasê a xwendina min ew bûn. Ez gelek ticarî ji bîr nakim yani. Ew besma. Mamoste Ibrahim te ders dayî te li gund? Mamoste Ibrahim jî ders dayî min li gund ji ber ew jî mamosteyê topo bû. Erê ew mal malbat jî li topo ew li topo diman yan çawa? Malbata mamoste li gund bûn cema bûn. Gundî hevin. Em gundî em aîlak bûn yani ew bavê min birayê hev bûn. Ez gelek tesîr pê bûm bi wan yani ez bêm qey ev yani cîlê ê heftê yani ê ku em çêbû mewalîdê 72 û 30 û evaya ez bêm qey mamostê me yani em mehzûz bûn wan. Em gelkî mehzûz bûn wan ji ber ew ew tiştnî xweş dan me ew tiştnî esasê me yî xweş kira kirin. Wek wek bandor wek nivîs wek ji bilî kesayetê deyên kelekê kesayeta te wek nivîs bandora nivîsên mamosta Ibrahîm te hatiye. Bin bandorayê te nivîsandî car Ez bin car baş xwendî pê bandor bûye. Cer xwendî û ez pê bandor bûm û belkî mesela atifî jî gelkî tesîr dike. Yani ew ew bandora wî atifî gelkî li heye yani ez ez xwe dibînim yani wextê ku navê min dibêje ez kêfa min tê. Rast. Belê Feyrûz di zimana dinivîsînin yan jî bên hewldanek wê Kurdî heye. Eger nû yên zargehê çi astê lê hewldan hene dinivîsîne. Xwe bêtir yani em bêjin xwe siwara kijan helbestê dibîn helbesta Kurdî ya helbesta Erebî. Mamoste çiqa ehrac divê Di pirsan de heye. Vê pirsê ne ji ber zimanê dayîk ez gelkî îtîzazê pê dikim. Helbet merewmiş. Ez gelkî ziman ez Kurd im ez yani malbatek yani karê Kurdî yani karê hec hemî alî yani ez yani het yani Dayika min qala dijna Newrozê dike yanî ji min dibe yanî ino me dizî dikir. Yani me yani ev tişt giş di balam de ne. Zimanê Kurdî gelkî ez jê hez dikim. Lê ez nizanim belkî ew tesîra yani tişt me jê hatîtir derket. Çi warî bi warê zimanê Kurdî. Zimanê Kurdî yani ino ez nizanim. Guh da xwe bêtir. Te guh da xwe bêtir. Belkî mesela xwendina erebî jî yani çand erebî ji xwe û çand erebî û tesîr ser çandek erebî û zimanê erebî û tîpên erebî her tiştê erebî tamam me çavê xwe vekir ser me zanîbû pê yani zimanê me yî dayikê û em pê diştexilin em pê lê em giya em negiyan ew dereca em karibin tê de yani em hestê xwe derxin yani me zehmetî dîtin me yani qedexe bû mesela zimanê kurdî. Yani carek berî çend rojkî. Ez bêm qey liqaek te min dît jî te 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 her tiştê dilê me got yanî. Eno em me heme belavokek cîkî me cîkî digan cîkî me Tamam. dirêzge. Roja go go gotinek çêbûba eno tiştek hey yanî ew rojaya cam dî her du kola hedîqa malê kitêbê bavê min dixistnî. Yanî wek ana tê bîra min. Û heya tamam heya heya wextek dereng ev tişt hebû. Ev yanî Heya berî şoreşê. Heya berî şoreşê. Fe ez hewlê min hene. Ez hewl dandim xwe inşallah yanî berê we'd dane. Em hêvîn e. Ez negam wê. Em hêvîn nêzîk em berhemek te bi Kurdî bibînin. Navê Fêrûz Reşik bilo bi Kurdî hat bi tîpên mezin Fêrûz Reşik helbestvan. Ez dixwazim gelek şerefek mezin ji min re ez dixwazim. Ji xwe te behsa şoreşê em hatin ser şoreşê te behsa şoreşê jî kir yanî bandora Vê şoreşê van heft salê dawî li helbestê hatî kirin li cem Feyrûz. Gelek. Berê guhertiye. Gelek. Yani belki ew helbesta berê yani a helbesta got te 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 ji evînê datanî yani wextê min dinivîsand ez hisiyam xelas yani ez tê dûloz ev tiştê min dayî ber çavê xwe ez va ser dinivîsînim ez ser ez evînî dinivîsim vê helbestê. Mesela yani piştî em ketin şoreşê zehmetî û kuştin û êş û û şehîd û ev giş yani astengî û her tişt me dît. Evaya ez helbesta me kir yani cîk yani cîkî em dibêjin qey em çira em êşê derdixin. Karê me em çiqasî bi kêf deynin. Yanî ew lehza kêfê ku em tê de bin jî ew êşa me yî hundirê me de em derdixin helbestê. Helbesta me xeyî. Bajarê Hesçe gelek wêran hat lê kirin û gelek şer lê çêbû gelek çile çêbûn û gelek êş çêbûn gelek şehîd û em em kîjan alî diherin em kîjan em li cîkî rûnên cî civatek em kar em bên ev cê xweşiyê vam hatin bêhna xwe vekin yani wek dibêjin em em li wir jî hês radibarînin. Ji ber êşê me pir in di vê şoreşê de me gelek daniye em bi hêvî ne helbesta me jî bixeyîre piştî rojnî azad bên rojnî kêf bên inşallah. Helbesta me jî em bi hêvî ne. Hêviya hanê mezin e jî. Em hebkî dûrî êşê û Kulan herin em tiştekî bixwînin. Tiştekî li gor lê te. Em helbestkê bixwînin. Vînî tê de hebe, hezkirin tê de hebe. Nizam ez Tiştek te amade kiribe em ez gelekî zanim ez bêm qey helbestê em tine bê êş. Evînê jî dixwînim êş. Êşê de yî. Ez ser helbestek neh bixwînim. Te nû nivîsandî. Ne nû nû nêzîk danî me. Bil kelbesta tê dawî te nivîsandî. Ez bêm qey. Ahrî dawî. Taze ye. Taze ye. مرة قلت لن أشبهني بعد تماما سأشبهك لن أرغب في منحك من الحب سوى الغياب وبعض الذكريات الباردة ولا من اللغة غير المجاز. لن أجعل من لقائك سوى حدثا عابرا لا ينتفض لأجله وريد واحد كمقتل جندي مجهول في زمن الحرب المر. رائحة بكائنا على الورق واحدة وشفتاي خشبيتان. حاولت كثيرا حاولت كثيرا بت غريبة عني كثيرا فعلى الجانب الآخر امرأة أخرى تتنفسك إكسير الحياة وقد نجوت من فوضى الرماد امرأة من ندى تحاورك بهدوء كأنك ولد أنجبته من شيطان الشعر توا تحافظ على حرارة يديك بيديها لأول وقت لأطول وقت وتحلم بأرصفة فردوس لأمثالها المتعبين امرأة تعشق صوتك وكل الخلايا التي أحياها في الجسد حتى الخبيثة منها فأعود أنا أشبهني وحدي ولا أشبه أحد. Rojî spas wekî xweş bû. Baş Fêrûz helbestê. Dema ku dinivîse ji êşê re dinivîsîne, ji evînê re dinivîsîne, ji hevala re dinivîsîne, ji derdora xwe re dinivîsîne, ji xwe re dinivîsîne yan jî em bêjin ji navê xwe re, ji navdariyê re dinivîsîne, ji bo şohretê dinivîsîne. Ew ew çi hest bi ser çi wexta dinivîsîn, çi kir dinivîsîn, Feyrûz çi kir dinivîsîn helbesta xwe? Mamosta mesela şohretê û navdariyê ez tê nefikirîm. Ez helbestvan hen lo. Helbestvan belkî hene. Bes ez bem kay helbestvan wext ewla datîne yani tiştên hundirê wî de hene datîn. Ew helbest bi xwe tişkî xwedayî ye. Xwedayî ye. Xwedayî yan xwezayî? İlahî yan jî tebîî? İlahî. Xwedayî. Xwedayî, ilah. Ew ew nivs ew nivsandina ku datîn ez bem kay helbestvan çênabe ji bo şohretê minivîsîn. Nema dibe hest wê çaxê. Nema dibe hest. Ez ne ev mesela hanê dûr dûrî min Ew min xistibaya. Ew xeyalek çû. Ew dûrî min xi. Bes ez ew ew mere gelek dilat ger go go ji helbesta me re hez bikin. Ev tişkî rastî yanî me nikar ve şêre tebîî. Bes ez helbesta xwe Ez Feyrûz dikeve wê hala ku yanî wî tiştî de esir e. Ew tiştê ez dibînim, ez esirim pê. Ez ti carî ji ra najim qelema xwe. Ez bêm va ez ê helbestkê deynim. Ez ti carî ez daimen li qelema xwe digerim. Ez lê digerim e helbesta tê tê û el qelemê digerim. Qelemê nebî tê çawa bike? Qelemê nebî. Ez nebînim sê ser telefona xwe deynim. Ez ti carê li qelemê ez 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 min mumkin e ê romanê dinivîsîne mumkin e qisa dike jî mere kar bike merê ra ji qelema xwe û cewê xwe û merê binivîsîne bes helbest na helbest li halê xwe tê. Halê xwe tê. Kengî helbesta cara ewil em bêjin kengî xwe çeng kir jiyana te kengî dest bi helbestê kir bûyerek çêbû hezkirinek bû bûyerek xemgîn bû Çîroka helbestê ter çawa ye? Çîroka gelkî xweş e. Kengî ter yani çêbû? Ez yani biçûkanî ez min qey Şima got biçûkanî. Ya destpêka wê helbest yani helbesta yekem te nivîsand. Wallahi Hest te çawa bû nokta te nivîsand te pêşkê kir. Xwe çi kes pê dît. Helbesta helbesta yekem yani êşek bû rastî. Carek dijîn min got ez di sala 1989 de 88 de 89 Peymangeha mamoste te dixwend. Na ez notî dim xwend. Bes berî wê yani helbestî min min dinivîsandin yek şey qasaid lil-hubbi wal-watan di mecela mewasim de neşir bû. Mamoste Ibrahim neşir dikir. Belkî wê çaxê destê mamoste Ibrahim tê de bû û hîwar hebû wê çaxê ji min. Hîwar berdewam. Cardê ew ji mir jêr neşir kirin. Çawa ez bêm qey helbesta min a gomgovam helbest daniye. Di emrê 18 de Ew tê bire te çi helbest bû? Helbestek ez pê şam gelkî Helepçe. Helepçe. Ez gelkî pê şam û ew qedexebûna wê gotinê jî heta yani heta navê Helepçe me bigota gelek îtîhamat belkî ji me re bihata nadigot me di nav hev dû Kurda me di nav hev de êşa xwe digot yanî ser Helepçe. Ew çax min nivîsand ew helbestaya bavê min gelek kêf xweş bû pê. Bes vê dawî yanî heya derket zehmet bû yanî. Belê çîroka Feyrûz Bolat re. Dîwana te de ab navê deh name û ewrek eşr resail û xeyma. Peyva welat Sîh û du cara derbas dibe. Te ji mar têne mamosta? Sîh û du cara. Du cara jê navnîşan in. Ah ya wetanî yan jî ya wetanî û eya wetanî. Heman her du nêzîkî hev in. Ji bilî wê jî tu cîkî dibêjî û ente tersimûnî werdeten ew necmeten ersimûke wetanen. Ersimu fil hewaî hewacise l uşşaqî fî melamihî wetanin. Tehewwelet eşcaruhu a'wadu meşaniqin. Wa asafîruhu tuxennî remada hekayana. Ti cîkî dibêje, Seahtefî bîke wehdî wetanen lil asafîr li abîre. Û her wiha tu dibêje, El Bustanî faddala el beqa fî wetanin istewtenehu el qetele. ورايات الموت السود. Yani welat tu qes cem te çi qes mezin e. Tu qes pê girêdayî ta got stî di cara dîwanekê derbas bike û di nav nîşana ji te bideyê. Têk ber behsa vê hezkirina han bike ji welat re. Rastî mamoste welat helbeste helbestê te jimartî wek nuqtê xwîna min de ez yanî ji welatê xwe hez dikin. Mesela nivîsandinê çawa mir Ji xwe welat li vir di behsa welat giştî dike yan jî di behsa bajarê xwe dike yan jî di behsa gundê xwe dike yan jî di behsa hinka dike. Her tiştê min di Kurdistanê de. Belê. Welatê min yanî ez behsa Kurdistanê dikim. Yanî ez yanî topo cizek jê ye. Qamişlo Amûdê cizek jê ye. Yani ez ev bi şekil am wek em dibêjin. Gotina mesela tu dibê tikrara wê yani gelek tiştê ez gelkî gelkî zarokek min delalî bil ber dilê min gelkî ez di helbestê di wî dibînim welatê xwe. Ez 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 wî çebihînim bi welatê xwe. Ji ber gelkî delalî ber dilê min. Û helbestina jî tu welat wek evînekê jî Wek evînekê. Ji xwe ji ber dibêjin Fêrûz helbestvana hezkirinê ye, a evînê ye. Û di vê dîwanê tenê de 32 cara welat derbas bûye. Lê hez navê hezkirinê ez guman dikim 4-5 cara derbas bûye. Mamoste ma. Helbet ev welat tu bi hevdû girê dide. Wê û evînê. Ma hezkirina welat ne evîn e. Belê. Hezkirina welat evîn e. Hezkirina her her kevirekî ji vê vê axê ji vî welatî ji vê ji vê erdê evîn e. Ez gelek cara sînga ca xwe dibînim welat. Ez yani ez girêdayî vê vê gotinê min ne bi kêfa xwe. Ne yani min ne ji ba xwe ez ne ne ji bi kêfa xwe datînim. Ez ne mutesennim tê de. Ez ne diretibînim vê gotinê ku ez ê vê gotinê li vir deynim. Li halê xwe tê. Li halê xwe tê. Yani ez nizanim belkî heger şaştî bijî ev tikrara han heger çi xurtbûn bi êm ez bînim xurtbûn ji xwe re yani ez bînim tiştê rastî yani ev rastî ye. Erebî dibêjin erebî dibêjin yecûz li şer ma la yecûz li xeyrî li xeyrî wate got. Feyrûz li gor vê gotina han pendehanê ta çi asê borî. Ta çi astê karîbû xêzkên sor derbas bike. Gelo tiştin gotin diva bûna hata gotin yan tiştin hen hinekê negotin û wê nikar bêj jî. Sibin han çawa dikare. يجوز للشاعر ما لا يجوز Her tişt gotî heya niha yanekê tiştin hen nikar bêje. Na me her tişt negotî. Tiştine hene ez nekarim bêjim. يعني مثلا يجوز للشاعر ما لا يجوز لغيره ne قاعدك عام دائم ne قاعدك ثابت يعني يعني جارنا لا يجوز للشاعر تشتن هنا ez karim ji te re bêm gelek tişt hene Feyrûz negotine yani mesela tê Yani çin ser te hin dixwast dibêje lê tu nikar dibêje. Carna jî adat û teqalîd, carna jî yanî gelek tişt meselen şuara karin gelek tişta bêjin go ez belkî karim bêjim. Feyrûz ne şairek mutemerrid e em ê bi erebî bêjin. Ez ne mutemerrid im. Ez Tu multezim e. Ez multezim im. Ez multezim gelek tişta. Nizanim ez temerridê belkî hez nakim. Yani ez لأنه ez jin im belkî ez temerridê hez nakim. Ez ti carî ne mutemerrid bûm. Çûkaniya xwe cî? Na. Zaroktiya xwe Na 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 ebeden ez gelkî musalim im. Belê. Dîwana te eştaqoke في هدي الاحتراق في هدي الاحتراقي. Navnîşanek balkêş. Eştaqoke في هدي الاحتراقي ew bi xwe wek helbestekê merokar bihesibîn. Te ev navnîşan ji ku wergirt ji çîroka wî ji ku anî? Çîroka wê. Çîroka wê heye yanî. Tamam. Çîroka wê çîroka Zelalî. Zelalî a. Tamam. Zelalî çîroka wê ji hundirê dilê min e. Yani darurî tu me bigirînî jî bêbar. Bêje baş be. Za lawkê min mezin. Îvan wextê derket ji derve. Karê. Helbet min karê dîwana xwe dikir yanî. Ev navaya ez bêm qey yanî yanî wî ji mir anî. Yanî dûrbûna lawkê min ji mir anî. Niha derve yî. Ez derve. Li me guhdarî dike? Belkî li me guhdarî dike nem sayî. Belkî ana naxwazî nizanim. Belkî ne bala O silavê dilê min jê re ne hundirê dilê min de yî. Çawa ez hisam yani eştaqu fî hedî lihtiraqê ji Îvan re yî temamen. Ji Îvan re bes. Bavê Îvan re. Bavê Îvan ser çavê. Zota xerab. Bes ev eştaqu fî hedî lihtiraqê ji Îvan re. Wî ev nav dayê min. Te helwestekê bixwînî em pirsekê din bikin. Tu hur e. Kêf hatê. Kêf nêbî. Kêf hatê. Ez pirsekê din bikim. Bêj. Û te helbesta xwe hazir bike. Kerem. Helwestek te heye bi erebî الطريق. Rê. Morgerandî Kurdî ez ê Kurdî bixwînim ji bo guhdar jî guhdarî. Ez spasiya te dikim ser vê jî ji ber ku te wergerandî bavê Nisrîn jî. Silavê me jê re hene Mişal Osman. Mişal Osman silavê min gelkî jê re hene berî sê roja ji mir got ji mir dibe xwarzê. Ji mir got vam ji te re dibe mufaceak çêkirî ji mir helbest yek di do wergerandî Kurdî gelkî xweş derket. Bis ana min dît evaya jî te mufaceak xweş bû te ji mir çê. Kurdî jî xweş ye. Bavê Nisrîn jî gelkî tamam xweş e. Ez pê kêf xweş bûm rastî û ana te jî xwend û ez spasiya we her dua dikim. Ser vî karê xweş sal. Rê. Hemû darên li ser wê riyê wêneyên şehîdan ku bi wan ve dalqandîne, hemû rêbendên nêzî hev çavên guhobêriya simbilan kirine. Hemû leşkerên Gojingê westiyayî ne. Hemû refên qitkan ên ku ji komên pûş reviyane wê xweş nas dikin. Ji hêsra min ku li ser dêmên wê dalqiyayî ye, diya min ku di dema xatirxwestinê de derbas bû. Ev giş wê nas dikin. Giş diya te nas dikin. Ji wê hêsra te yî ku li ser wê delqiyayî maye. Yani helbestek wilo vê zanebûnê, vê lihevdûhatinê, vê xweşikbûnê, vê êşbûnê jî em bêjin. Helbet bandora dê gelek li te bûye heya te ev helbesta xweş nivîsandiye. Çi qeysî min bandora diya xwe dinivîsî min bandora hezkirinê de. Negirî? Na ez nagirî. Belê. Mamosta ev rê ev rê ata xwend ara gelek xweş bû. Dayika min vê riyê rostê cara ewil çû. Ev riya ku dekê bû? Ev riya Sêmalkayê. Riya Sêmalkayê. Ew wextê cam derbas dibe ew te giş got ana sur Giş hat ber çavê te. Giş hat ber çavê min ez pêr çûm. Cam te got dûrî êşa bes em nav êşa de ne elhamdulillah. Cam nexweşa seretanê Sax bi Rebbî. Li Hewlêrê ye. Zehmetiyê vê derê cam li wê derê dermanê xwe distîne. Ev êşa bi bandora dê. Dê yani ew hezkirin e. Dê ew yani çi da yani her tişt da me. Yani hezkirinek safî ez bim em elimandin gelek tiştê xweşik. Tev goca me jinek Kurd Gundî nexwendeyî. Gundî berê. Nexwendeyî. Lê paqij. Wilo mere ji wan hez dike. Yani merin nikar tişkî şaş ser wan bibîne ew di heqê wan dibêje ew em çûçik bûn hem em mezin bûn jî wilo me me nekşek wek dibêje me nedît. Ev dê hezkirina zarokê me di me de çand hezkirina welatê me di me de cem me çandiye. Ez bim qey gelkî hindik go go em em jêr deynin. Yani ev tiştê ku ana te got ev giş ca te naz dikin dayika te naz dikin ez bim qey ev giş ca hûn naz dikin. Ji xwe em jî selametiya xêrê jê re dixwazin û nêzîk vegere nav malbata xwe û zarokê xwe û inşallah bi selametî. Sax bin. Em ê helbestekê bixwînin. Em ê helbest. Em ê guhdarî tê bixwîne. Ez ê bixwînim. خيارات العودة وأربعون أقحوانة احترقت على أبواب مغلقة وأكثر بوهج هذا الصبح المليء بالغبار تعجن رغيف انتظارها المدينة الغارقة في سكرها تنازع تحت سهام أكثر الخيانات عمقا ذاك القيح الحارق وأنين ما قبل كهولتي يشكلان اللوحة كثير هذا القلب كعصفور جريح الفقد خدش عذرية الكلمة وثقب دلاء العمر وقعت أسئلة ماذا كان سيحدث لو أن ذاك الشرطي التعس لم يخدع جدي المسكين ولم يبدل حرف النون في اسمي بالفاء ماذا كان سيحدث لو أن السماء خيرتني في صلواتي لو أن ذاك المعتقل ذاك المنفي ذاك المؤنفل لم يكن أبي ماذا كان سيحدث لو أن أمي ما خجلت أمام الرب من فستاني القصير وحقيبتي المدرسية وصوتي العورة وجديلتي ماذا كان سيحدث لو أن شرمولا ما ذكرتنا بأسراب حمام احترقت غدرا لو أن التفاح كان تفاحا ذات ربيع لو أننا قتلنا أفعى ظلت في سقف بيتنا الريفي استأنستنا فتركناها فلدغتنا أول الخريف ماذا كان سيحدث لو تركت بأسمائنا فناء دار لكنا يا جدي وما كنت الآن لأكره صمتك لحيتك طقوسك بطولاتك فرسك وسيفك المعلق على الجدار ماذا كان سيحدث؟ ماذا كان سيحدث؟ وتشبا وتشبا استبالة مكشان تيدي أو وهارتنا تيبا فا بنون را نعم تبري نيروز بو gelek dibe ev gelek li welatê me gelekî bûye diçûn yani wê navê daniyana Nîroz ez û xeyrî xwe gelek hene ew nav dixeyirandin ji ber ê ku nav dayî wan belkî umî nizane bixwîne jî ji ber seqafetek hebû ji ber hiqdek hebû ji ber Feyrûz kirin Nîroz û Nîroz kirin Feyrûz Nîroz kirin Feyrûz Nisrîn kirin Tişrîn Baran kirin Matar gelek hebû. Feyrûz nafikir ku derbasî bî cîhana romanê ji ber ku derbasî çîrokê bûyî bixwe mêvere ser çîrokê jî çîrok jî destpêka romanê ye piştî çîrokê tiştek proje te hin derbas bî romanê be difikire. Wellahî ez difikirim yani karek yani meşruak wilo hebû û min hinek kar jêr kir jî bes ana zam ez hebek mecal jêr divê belkî bi hukmê ez dê me û ez yani ev ev nîv Yani mijar heye, proje heye, çîrok heye, kesayet amade ne, ji xwe pênûs jî amade ye. Pênûs jî amade ye yani inşallah. Te dest pê nekiriye? Belê. Te dest pê kiriye? Em dest pê kiriye hinek baş daniye. Em hinkî lo ji van razê û esrarê te hebkî nas bikin. Çîrok civakî evînî ye yan jî bêjin. Xêz nilo panc mer bêjin. Çîrok civakî ye û êşê ana. Êm tê dijîn. Êm tê dijîn. Piştî şoreşê. Piştî piştî şoreşê. Penaberbûn. Penaberbûn û şexbûn. Û êşa yani her her kolanekî dibîne ev wek dibê min isbat kirine ser pel. İnşallah. Em bihêvîn. Em bihêvîn. Em werin ser berhevoka tê çîroka. A ku te bi nav nekiriye ez guman dikim. Ya navê wê heye. Navê wê heye. Hikayet û Axir Rebî. Hikayet û Axir Rebî. Axir Rebî. Ev navaya jî ji sala notî de ye. Yani ev Ji wergirtî? Ji ev çîrok yani ev navaya ji çîrokekê ji ji wê mecmua çîroka. Ev navaya sala notî çîrok jî ji erdê topoyê. Ev çîroka a Axir Rebî. Axir Rebî hikayet û Axir Rebî. Ev amadeyî çapê re? Çend çîrokin, çîrokê çawan e, ser çi bêtir hingî ser biaxive. 10 çîrokin. Ez bêm qey amade ne ji çapkirinê re heme ew çîroka yani her çîrokek jê civak tê de ye. Yek di dojan evînî êşa evînê li vî welatî adet û teqalîdê gund her tê de ne. Êşa li ser jinê di vê çîrokê de ne. Astengî û zehmetiyê kar û jinê ew jî yek çîrokek ji wan e. Çîroka ak navê wê te navê mecmûeyê kiriye. A jinekê ye. Wilo bi kurtayî. Kurtayî ji te re bêjim. Ew çîroka jinekê ye. Dexta û êşa ku jin dibîni mesela a ku zarok çênabin. Û tirsa dilê wê dibe. Û ew tirsa dilê dibe. Tu zanî civaka me çawa ye. Ew êş û dexta ku li ser dibe digiye merhela întîharê. Xwe întîhar dike. Ev ev jinaya qerara xwe distîne bi întîharê. Di vê çîrokê de ez yanî yanî ez neqda belkî heta qederê dikim di vê çîrokê de no yanî çawa ev ev yanî ev dexta a civakê li ser vê insanê heta ku jiyana xwe di kerihî destê xwe bi dawî dike yanî. Ev jineka ser Ez namê wê ser wê ka tîn ser wê hewîkê. Na hîn nanî yanî hîn nanî bû ser ew çax bes ji dextê her tiştî ji dexit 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 tûlo kir yanî yanî hîn nanî bû bes wextê yekî bitirsîne nivazê wilo vî karî bikim vî karî bikim tu wê dixe halê de hikayet û axir rebî ev Rastî bi dawiya buharê bû. Ev ev qisa yani Rast çêbû. Rastî çêbû. Dawiya buharê bû. Ez wê çaxê li gund dijîm ez bekelorya bûm. Min dixwend yani ji bo bo fehsê. Ez nikarim ez nava nabêjim yani bes ez sedimîm wê çaxê ez gelkî êşiyam bi wê çîrokê. Û min dît ji ber min ew insan nas dikir min digot evaya jiyan e. Yanî ev jina han jiyan bû bi xweşikbûna xwe bi exlaqê xwe. Wextê wê jiyana xwe bi dawî anî gelek îz'ac bûm ev neqt yanî ev çîrok bû. Baş em ê werin ser Rojava û sazî û yekîtiyên nivîskaran û li Rojava şeş heft heb çêbûne. Nerîna Fêrûz di çû endama yekîtiyekê ji van yekîtiyayî. Ev yekîtî bi erkê xwe radibin derbarê kesê nivîskar de, derbarê çapkirina pirtûkê wan de, mafê wan heger bê xwarin. Em ê Fêrûz wek nimûne bibin, wek nemûzec yanî çi derkirine? Mamoste ez ez endama Yekîtiya Nivîskarê Kurdistan im. Lê te ana goyan te anî ser ziman çend yekîtî şeş yekîtî. Şeş yekîtî Tu wek nivîskar şeş yekîtî meqbûl ev tişt ev kar meqbûl e. Gom şeş yekîtiyê me hene. Wê ev şeş yani yekîtî ka û çi bûye yani yani çi biqedimî jê nivîskar. Wê çi biqedimî yani go em ne yekin eslan yani. Yani ê herî divê yek bi ênî rewşenbîr û êk yani zimanê civakê, wijdanê civakê. Wijdanê civakê, wijdanê miletê xwe ye. Go Ew tu levê li cem wan hebe. Wê çawa bibe? Wê tevgera siyasî çawa binirxîn bar. Em ê çawa tamam tamam. Ev mesela çapkirina û mesela çi ji mir û li ji xeyrî mir te go ez nemûne ez ne ser xwe tenê yanî gelek hevalê me hene. Yani ez karim bêjim te tiştek ji kesî re nebûye. Belkî taban ez îtîzara xwe ji vê gotinê jî ez dikim ji hemû yekîtiya yanî. Ez bêm qey ev yani yani karek ji nivîskar def'ek ji nivîskar tune. Yani mesela inu mehsûbiyet belkî di nazara min de tê de hene. Carek dijî ez bêjim yani ez îtîzara xwe Mehsûbiyetên hizbî yan jî mehsûbiyetê hizbî ne. Mehsûbiyetê hizbî gelekî tesîr ma ez bêm qey wextê şeş yekîtî hebin mana tu ekîd mehsûbiyetê hizbî sebebin yani siyaset vî karî dike. Em bi hêvî ne em vegerin yekîtiyek. Em jî bi hêvî ne. Dom karibin tiştekî yani tiştek bibe ji nivîskarê. Hindek name ji me re hatine em dixwazin wan bixwînin. Em hema bi kêmanî ew nava bêjin. Cîhan Xelîl her bijî serkeftin Hisên Tolhildan silav şandî Evîndara Rojava û Om Codî Om Codî û Ekrem Naso Gandî Hisên Seed Mesakum ya Xewalî Ciwan Yûsif û Hisên Ferhan û Melak Ruhî silav şandin Xalid Abdulrezzaq Mesel Xêr Mihemed Ehmed silav şandin Şam Hisên êvar baş. Mutî Îbrahîm û Rohat Husên û Sara Husên û Tofîq Tofîq silav dîsa şandine Husên Ferhan û Mihemed Sorcî Cewad Sifûk em hinek nav dubare dibin ez naxwînim û Jîn Meymo silav û êvar baş ji we hemûyan re Heval Ciwan merheba heval Mubaşir Qamişlî spas her bijî spas ji bo hemûyan. Û Nûr Selame Nûr Selame Yes'ed mesakun û mesakî û spas ji bo we hemûyan. Ehmed Yadê jî silav şandin hinê mane. Dilawer Îbrahîm Cîhan Xelîl dibêjin na îza ma nkûn îd wehdê em nifteh mecal lil edû lil esef ferriq tesud. Ev ser çi dibêje? Ser yekîtiya Ser yekîtiya dibêje. Ez ê helbestek te erebî bixwînim vê carê. Bêxwîn. Yek hezam erebî bixwînim. Ka bixwîn. Hevalê me kontrolê amade ne? La tensa. لا تنسى أنت من بحث عن سحابة من ضياء أردتها تبلل وجه الحياة وتغمر حواسي أنت من قال سأكون يا سيدتي على عتباتك آخر الأنبياء لا تنسى أنت سر سري في عينيك أو في عينيك آخر رسالة تركها يوسف لأبيه وآخر رسالة تركتها أمي حين كنت أغرق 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 بدفء الله وسناه يعني helbestek xweş û gotinin em bêjin hêsan û mehkî bi erebî dibêjin û di nav civakê de bi kar tên ew gotinên qelew û zehmet û di bi wê yeke han re yê got nivîskar yan helbestvan gotinên wilo herikbar û rewan bêj û sehl bêj yan jî meqûlat bêj el mane fî qelbi şair xurttir e. Di bi kîjan rê yê? Bi kîjan helbestê rê yê? Na ez mane fî qelbi şair ne pê. Ne pê rê qet. Na. Ez bêm qey المعنى والجمال ji qelbi على قارعة الطريق. Ji qelbi şair bera derkeve û her nav nav xwendevana. Ez wilo dibînim. Ji ber vê yekê yanî em dinerin helbesta te gotinê te giştik. Selese ez ez zimanê erebî min xwendî. Ez karim hel Karî gotinê qel Ez karim ez Wek çi meselen? Gotinê yê qamûs yê ferhengî gelo ê. الضرغام وال Karim vana bîne. Ez karim vana bînim. Bes ez jê hez nakim. Ez dibînim helbest hest, helbest îhsas ew îhsasê han bigê te bi çi zimanî bibere. Yani ew îhsas bigê xwendevan bi çi zimanî bibere. Belê. Gelek festîvalên kurdî çêdibin derbarê çîrokê û helbestê û gelek tiştê nişebihêr çêdibin. Tu wek helbestvan te got beşdarî festîvalê kurdî nav ber tu bi erebî dinivîsîne lê wek nerîn tu wan çawa dinirxîn wan çawa diqeyimîne. Tiştin wilo balkêş in tiştekî din kesê nivîskar defekê didênê nivîskar fêdakê jê dike. Taban. Nivîskar defek xweşik dibîn wate helbesta xwe belkî nekin yanî wek dibe ewel car helbestê xwe derfet tine ku bixwînin. Festîval çêdibin. Dibînin ew car ew li pêşiya cumhur û disekinin û helbestê xwe dixwînin. Ew yek a din hev dibînin nîqaş çê dibijî ser helbesta ser helbestê ez bêm qey rexne dibe. Lijne heye ez bêm qey yanî wextî ke helbesta te di mehrecanê di festîvalê di bê yanî wek dibê ji te re bê okê mana tu ev helbest helbest e yanî. Yanî ev nivîsandin helbest e. Ez bînim ev tişkî baş e. Tu Kurdî xwe Kurdî dixwînî tu serbest dixwînî Kurdî? Ez baş dixwînim. Tu helbesta Kurdî a Kurdî te nivîsandin. A Kurdî ya. Çawa dibîne asta wê? Zelalî. Gelek nefikir tê de. Xweş e. Helbesta Kurdî yanî asta giya dê ez ez ne ez bînim bes ez na. Na ez na yanî ez nikarim ana ez ji te re bêjim ez maz ez karim deynim Kurdî. Bes ez qels derkeve. Wê belkî qels derkeve. Bes gelek hene qels qels datînin bi vay helbesta vay ez Kurdî dinivîsînim. Yani ez naxwazim wilo be. Ez xwazim helbesta Kurdî yani helbest be. Sûretê wê hebin, musîqa wê xweş be, gotinê wê helbestî bin. Yani yani wê ew ça ew gotinaya dibin helbest. Ev ana helbest in. Hestê wê ev Mirîna we de Feyrûz çima pênûsên jinan di nav pênûsên nivîsandinê dikê min em bêjin eqlam nîsaiye giştî yanî li cem Kurda û bi taybet li Rojava çima kêm in? Ez bi qey li cem me kêm. Derfeta çêbûyê û rê hatî vekirin û sazî çêbûnê û dibistan çêbûnê û her tişt çêbûne. Ta weşanxane jî. Ew ti ser qelemê qelema jinê yani. Belê. Kurdî binivîsin. Nivîskarê jin yani. Tamam. Nivîskarê Kurdî binivîsin û li Erebî. Nefsi. Ez bêm qey gelek ji belkî Ew derfet nedîtine. Mesela adet û teqalîd jî tesîrê dikin. Tesîr li jinê dibin. Yani yani ne her jin dibîne mal mal teqebul dike ino ev jinaya cavan zaroka ra helbestê bixwîne. Mesela bêjinê dibê bên şair yani milletê me yani gelek nav wek li gelek Nav gelek milleta cî hene ev ev efkarana. Nu şair mana tu yani Tiştekî kêm e. Na qedeh û tişt yani nu sehrin û derketinin û meselen ev in yani. Gelek meselen malbat nahebibînin vê tiştê. Yani nu Em yani em mestûr in de yani ez jin dibêje ez mestûr im ez nivîs ez ez mala xwe ez binivîsînim ji xwe re ez ji xwe re veşêrim. Heta wilo jî dibînin yani ez ji xwe re veşêrim yani ber ez dernekevim ez bim qey ev sebeb in yani gelekê qelem kêm in. Yani nerîna civakî ye. Nerîna civakî ye hesren bê yani nîqaş tê dinabe eva ya. Yani ez bim ev sebeba reîsî ye. Yani derin kesa kesa ku dinivîsîne bibe nivîskar Divê her festîvala û divê derkeve û divê her şev bihêrka, divê hevkî dereng veger malê, divê zarokê jî hindî zarokê xwe ihmal bike û ev nerîna hanê. Ev nerîna hanê tadê dike. Ver helbestekê bixwîn, bi rehek bin heme fire. Te helbestek çawa dixwazî? Va dawî hesabê xwe bike. Ez ê a dawî bixwînim. Ez ji ber dema me jî kêm bûyî. Tamam. Eşter ji dîwana ewl bixwîn. Eştaq bike. Fî hedî lihtiraqî. Xweş. أشتاقك أتلفح كلماتي مرارا أحاول نفاذا من اختلاج محتم لأكون حدودا لهواي المجنون يشاطرني الليل وذبول أوراق النارنج أشتاقك. يمتزج الكلام بيننا بالنزف وضحكة مستضيئة يتهدل في سرطان الانتظار أمقته يتوحد بطقس اللهب ليكون قدوم طيفك انبعاث يقين وتناثر روتين يومي في غبش ليل يعري دفاتر قلبي يسكب صمتا على احلام بكر يستحيل البوح بها. اشتاقك لا اعرف سبيلا لاطفاء حريق اشعلته فوق تضاريس ظلالي يمتد نحو القلب ارتدى رداء من هشيم ادار ظهره لحبات المطر. اشتاقك لا زال ذاك الجماد يحيطني يحجب الفرح عن ذاتي المهووسه بهديل الكلمات على امتداد صحراء ذاكرتي اصطدم بدروب مسدوده في وجهي. اقلامي خرساء انهطلت تهطل احزانا بحجم الاسى الراكد على سطح نهر ما في لأبدو أول متمرد في التاريخ يحاول سرقة غفوة الموتى. أرفض أن يضيع في العتمات اشتياقي ذاك المولود في باطن فردوس إلى تراكماتي الملموسة مثخنة بالبحث لافتراس نظرة من عينيك، رغم أن الوجع يهدرني كقوت يومي له يتكور كصبارة ينهش الرئات، ينساب في الدم ونوح الحمام يزفر من الجدران. أتبخر في أجنحة الضيق المغموسة في مستنقع المتاهة وقارورة الظلام وأبقى أنتظر. وأنتظر. Dirêj kirine. Hest xweş naxweş bû. Min got a dawî ma te jî zanî a dawî te dirêj kir. Heyf danî. Belê mixabin Fêrûz em direng jî me dest pê kir û dem jî yanî dawî bû. Hinek pirsê me mabûn. Spasiya te dikim. Pirsê te qisura min efû bik ji ber ez wallah ez sebeb ez bûm texîrê ez qisura min efû bikin. Eger tu bixwazî gotinek dawî ya pirsek ji te nekiribe tu bixwazî bîn ziman bixwazî biro namakê bişînî hin karê ji kê re bişînî serbest vekirî bê tehdîd çi bixwazî bêj bêj. Ez xwazim namakê bişînim Jin, jina Kurd a giştî. A giştî a ku tiştek di hundirê wê heye dixwaze binivîsîne derxe. Gelek caran min gotiye ew ew astangê berê nemane. Ez bêm qey mejînî paqij civakê hene. Ev ev cîlê nih Tên ez bêm qey yani bera derfetê jin ji xwe re bibîne. Derfet hatiye. Derfet hatiye bera ji xwe re riya xwe bibîne ê dinivîsînin. Ev ez vê gotinê jî dibêjim ji ber ez gelek jinan nas dikim. Tiştî xweşik cem wan hene nikarin derxin. Ji xwe hertimî haza datînin. Haciz heye. Çiqas dereng me re bê eva ez ha ez belişîm çêtir ku me re nebeliş. Çiqas dereng jî meriv bigihê. Çiqas dereng jî meriv bibe li şû meriv bigihê tiştê meriv dixwaze jî çêtir ku mere ne negihê mere nebê va ez rabûm yanî. Û ez spasiya we dikim. Spasiya te dikim ser van helbestê xweşikî te wergerandine. Dixwazim dîwanê gişkî wergerînim. Wallahi bavê Nisrîn jî gotiye ez nevî bikim wala ez wî. Tu nevî na Asya vere ji te re. Tamam Asya ji ber ez karê dikim ana. Zênavê wê jî ji te re bêjim. Xod biyedî qelbî. Xod biyedî qelbî. Xod biyedî qelbî. Destê dilê min bigir. Destê dilê min bigir. Ev jî Asya. Min nîşan wergeran ji te re. Tamam. Nêvî çima nêvî? Nêvî çima nêvî? Îca tu bavê Nisrîn Herin û spasiya we dikim ser vê derfeta hanê xweş. Spas xweş serçava helbestvan û nivîskar û çîroknivîs û înşeallah di pêşerojê cî romannivîs Fêrûz Bihêvîne. Em bi hêvî ne hûn bi xêr û xweşî bin. Spas. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, şopînerên Radya Bûyer FM, em wisa digihêjin dawiya xeleka xwe ya îro. Mêvana xeleka me helbestvan Feyrûz Reşik ji bajarê Hisiça bû. Bora bû li ser kontrolê Ela Heso û li ser weşana zindî Avan Cima û li pişt maykê Qadir Egîd. Ta xelekek nû, mêvanek nû, helbestvanek nû her bimînin di xêr û xweşiyê de.